L'oiseau qui voulait chanter des chansons. Chapitre 1. Le rêve d'un oiseau. Il était une fois un petit oiseau nommé Pipo, qui vivait dans un grand arbre au cœur de la forêt. Chaque matin, il se réveillait avec le coucher du soleil et regardait les autres oiseaux chanter des mélodies joyeuses. Pipo, avec ses plumes brillantes et son petit corps élançant, rêvait de chanter comme eux. Mais hélas, il n'avait jamais réussi à sortir un son de sa petite gorge. Alors, il écoutait silencieusement, en battant des ailes au rythme de leur chant. Chaque jour, Pipo essayait de s'entraîner en sifflant le vent, mais rien ne sortait. Il hésitait à dire à ses amis qu'il avait ce rêve secret. Pourtant, il ne pouvait s'empêcher d'espérer que, un jour, il réussirait à chanter des chansons. Ses amis oiseaux disaient que chanter était l'une des plus belles choses du monde. Pipo observa attentivement comment ils ouvraient leur bec et laissaient les sons s'échapper comme des bulles de savon colorées dans l'air. Il décida qu'il devait trouver un moyen d'accomplir son rêve. Chapitre 2. La recherche d'un mentor. Un jour, Pipo se mit en route à la recherche d'un mentor, un oiseau sage qui pourrait l'aider à chanter. Il volait de branche en branche, tout excité par cette quête. Sur son chemin, il croisa une chouette aux grandes lunettes. Elle s'appelait Simone et vivait dans un vieux chêne. Pipo s'approcha d'elle et lui expliqua son désir de chanter des chansons. Simone l'écouta attentivement, puis lui dit « Chanter vient du cœur, cher Pipo. Si tu veux chanter, tu dois croire en toi. » Ces mots résonnèrent en lui comme une douce mélodie. Elle lui donna des conseils sur le souffle et le rythme, expliquant que la musique était partout dans la nature qui l'entourait. « Écoute les sons de la forêt, et tu trouveras ta propre chanson, » ajouta-t-elle. Pipo remercia Simone et s'envola de nouveau, le cœur léger et plein d'espoir. Chaque jour, il écoutait attentivement autour de lui, notant les bruits des ruisseaux, le chant des grillons et le souffle du vent. Il se répétait qu'il pouvait y arriver, et peu à peu, la peur commença à s'estomper. Chapitre 3. Les premières notes. Après plusieurs jours, Pipo trouva un bel endroit au bord d'un ruisseau pour s'entraîner. Le doux murmure de l'eau l'inspirait et le rassurait. Il ferma les yeux, prit une profonde inspiration et commença à battre des ailes en suivant le rythme des petites vagues. À ce moment précis, il décida de tenter quelque chose de nouveau. Il ouvrit son bec et laissa échapper un petit son. Au début, ce ne fut qu'un léger sifflement, mais c'était un début. Encouragé par ce petit succès, il recommença plusieurs fois, chaque fois un peu plus fort. Ces notes résonnaient à travers les arbres, se mêlant au bruit de la nature. Pipo n'en revenait pas, il avait enfin produit des sons. Dans son cœur, il sentait que cela ne faisait que commencer. Il s'imaginait déjà chanter les plus belles chansons. Chaque jour, il revenait au ruisseau, pratiquant jusqu'à ce que le soleil se couche. Ces notes, bien que timides, commençaient à prendre forme et à ressembler à une mélodie. Chapitre 4. La fête des oiseaux. Un matin, en s'envolant au-dessus de la forêt, Pipo entendit une annonce. Les oiseaux préparaient une grande fête pour célébrer la beauté des chants et de l'amitié. C'était l'occasion parfaite pour Pipo. Il se mit à réfléchir. Peut-être pourrais-je montrer mon chant à mes amis? L'idée l'excitait et l'angoissait en même temps, mais il se souvint des conseils de Simone. Avec courage, il décida de participer au concours de chant des oiseaux. Les jours passèrent, et Pipo continua à s'entraîner avec détermination. Arriva enfin le jour de la fête, et la forêt s'emplissait de couleurs joyeuses. La scène était magnifique, entourée de guirlandes de fleurs et de rires d'oiseaux. Les autres oiseaux chantaient des chansons éclatantes, et Pipo, le cœur battant, attendait son tour. Quand son nom fut enfin prononcé, il vola vers la scène avec un mélange d'excitation et de nervosité. En regardant tous ses amis, il se rappela sa promesse et ferma les yeux. Il se concentra sur la belle musique de la forêt et ouvrit le bec, laissant échapper sa première vraie chanson. Chapitre 5. Le chant du cœur. Dans un silence émerveillé, les oiseaux écoutèrent Pipo. Les premières notes sortirent timidement, mais peu à peu,
elles prirent de l'ampleur et de la force. Pipo chantait de tout son cœur, inspiré par tout ce qu'il avait appris avant. Les sons de sa voix résonnaient dans la forêt, et une magie douce enveloppait chaque être vivant. Ses amis se mirent à chanter avec lui, créant une harmonie parfaite. L'écho de leur voix se mêlait au bruit des feuilles et au murmure du ruisseau. Pipo se sentit comme un grand chanteur, plein de bonheur et de fierté. Tous célèbrent sa mélodie avec enthousiasme, applaudissant de leurs ailes. Il n'y avait plus de peur, seulement la joie de partager son chant avec ceux qu'il aimait. Ce jour-là, Pipo comprit que chanter, c'était comme voler. Il fallait juste croire en soi pour s'élever vers les cieux. Pipo se promettit de ne jamais abandonner son rêve, quelle que soit la difficulté. Chapitre 6. La célébration du chant. Après sa magnifique performance, Pipo fut entouré par ses amis, tous excités et heureux. Les oiseaux se congratulèrent et célébrèrent ensemble, partageant des histoires de courage et d'amitié. Pipo se sentit si chanceux d'avoir des amis qui l'encourageaient toujours. Tout en s'amusant, ils décidèrent d'organiser un concert régulier pour chanter tous ensemble. Chaque jour, ils se retrouvaient au même endroit près du ruisseau pour chanter leurs chansons. Pipo devint le cœur de ces réunions, apportant son énergie et son enthousiasme chaque fois. Les autres oiseaux apprenaient également de nouvelles mélodies, et ensemble, ils formaient un orchestre magnifique. Pipo réalisa que partager sa joie et son chant rendait tout le monde heureux, et c'était cela la plus belle des chansons. En regardant le ciel étoilé, il remercia la forêt et ses amis pour avoir cru en lui. De cette manière, Pipo devint non seulement un chanteur, mais un symbole d'espoir pour tous les oiseaux de la forêt. Tous s'endormirent paisiblement cette nuit-là, avec des rêves de mélodie et d'harmonie dans le cœur. Ainsi s'achève cette histoire. Si tu l'as aimée, tu aimeras peut-être mes autres histoires? Demande à un adulte de t'en choisir une autre. À bientôt.